Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat hari Minggu madihita. Barita nauli siakata nitu hatta di minggu ta sadarion ima minggu infokafit tersurat di buku 2 Musa bidu tolu mamuka sian ayat 15 sahat ro di ayat 20 songonom madidok takasma tapai hutihut. Alainin nasi Musa matu jahuba molo soto tong bohimi mangulu hok kami unang niat tugi hok kami nakok sianon aitung marhiti siana hamadapo tadaun pabua naung jupangan asini roha au maradopoko au doho parripemon da marhiti siana ni donganam muhami mardalan pabua marhasurungan au doho parripemon maradopon nasabangso akkana di atas tanoon dunginin najahu bamatu si Musa dak kataon nani dokmu odeng bahenok kudui ala naung jupangan asini roha ho maradopon ahu jala au manadaho pola rodi goar dunginin nasi Musa ma uapataridahom matuau hamuliomi alainin najahu bama au paboluson saluhut hatu au kusia jolo ni bohim jala au majouho goar ni jahuba dia dopamu na martalup ni roha duau sugo dihala naung tinalupan ni rohaku jala na marasi ni roha duau sugo dihala naung niasian ni rohaku akup ni didok jahuba dang tarbaik ko anggotung marnida apala bohikon aidang tarbaik manangisi jol mahian marnida au laos mangolu ibana akup ni didok jahuba idama adung sada hajong-jongan mardono konau ikut disiho jong-jong di atas duluk batu jadi dung mamulus hamulioku bainokku mahotu bagasan sadariga ni duluk batui laos hukku pakku ho tangaku tuho pai masalpu au mamulus ia dukku patai tangaku idaumu maau siapudi alai anggwa pala bohikon dang jadi idaon ni manang ise alayang guapala bohikon dang jadi idaon ni manang ise ido sahana amnak kadongan na hinaholongan di bagasa goaran itu hatta Jesus ya di ba manotono pera na julu ditiki danak opera rompemas rombongan penghibur masyarakat anggo sirindo dak kiasa tu hutanami aladang kalas naharwa didok di ende naon lirik naon merdala naon mersede-sede laos dilang-langi maau dainang terlungun-lungun manete iduki dainang Saudara naboto marningo lakaki sora marujung. Yatu siakan apa sodo nahu padok nina yang narako. Berjalan daku dengan kesendirian, lalu aku tersedih-sedih dan meneteslah air mataku tersedu-sedu, mengingat langkahku yang tak ada ujungnya. Ima endena dungi merebur mailuna biasana molo manottono pera asal ro mailuna itterodo panottonon manawer isawer maibana tong molo attar baga parendeon attar dirus marambu nai unang sedihoy nangda atarina hape si dalian nado ima kesendirian. Maaf diaka amatain hatanong sendiri ate. Baru pakilala muna duk sendiri. Tergeleng kepala dui nang tiang buruk karwa sonda sidih pakilalan na dung ditadik ko namatay.
Alanido memang sebagai makhluk sosial ngata kastamoto manusia tidak bisa hidup sendiri. Kita membutuhkan relasi, mamorluhon dongan, mamorluhon ale-ale. Alai dang bui sekedar holan dongan doho ale-ale. Ala anggodongan na di porotibion ngabui ta atusi sipata molo adong do kepentingan na di pardongak kita. Molo suadong be kepentingan na ditinggal hok kita. Itu benarong ede di tahun 70-an kalau zaman sekarang ada uang abang tersayang, kalau tak ada uang abang sayang bisa ditendang. Anggo melayang terburu itu gijak kan, melayang enak, terbang ke atas, bisa ditendang, dan itu kenyataan. Itu saya lihat domangan amatai molo sebelga setorani. Itu sudah sama dengan nendang sebenarnya. Alanido hamunak kadongan, kita membutuhkan sahabat yang sejati. Ima debata. Ido di pengakuan di simusa di bagasa turpukta sadarion. Dinanaing melanjutkan perjalanan nasida dung di jalo ibana patik nasia dolok sinai jala dung mendurhaka dung berkhianat bangsa Israel manoba sobaun iman nabinain nasian emas jala disima rori mas di debata murka Tuhan. Dan ketika murka Tuhan terjadi adong pemahaman di Musa, berarti saat itu Tuhan sedang meninggalkan, membiarkan umatnya. Berpikir masih Musa, muhado bainon namian nom mangalak ke perjalanan yang masih begitu genting, perjalanan nama cairocot, melewati padang pasir yang penuh dengan tantangan dan sekedar tantangan cuaca yang panas kalau siang, dingin kalau malam. Alai tantangan dia kasih panganut di kehidupan. Alai terlumu bima ditadasi Musa pangalahoni bangso naon, bangso yang degil, yang keras kepala, najugal, najigil, najugul, natakang. Ido mambay ni bala merasa, loh, bagaimana kak saya bisa membawa umat ini padahal Tuhan sedang meninggalkan umatnya. Ima pikiran nibana. Ido bana diturpu taum muse di joho nibana debata di do ibana nakkening tumbo hama bahenon nami mardalan moloso mardongat toko moloso buhimi manguluho kami ninna ibana. Sebenarnya ini pengakuan yang sejati donasi Musaon. Ay di boto ibana takas songo dia nasida boi ruar siat tano Mesir memang karena mengandalkan senjata kah? Karena lobby-lobby politik kah? Tidak. Semata-mata ala dipatuduhon debata, dipapatar debata wasona marhite si Musa menundukkan kedegilan hati Firaun. Malah sempat depe Firaun berbalik hati, naing menjemput nasida kembali. Tetapi Tuhan sudah bertekad harus membebaskan umatnya, membelah laut Teberu. Ay masuk tu logika tai, masuk tu pikiran tai, merdala sia tonga-tonga di laut. Dan juga berbagai-bagai kehidupan. Ayaw saya huruk domolo di mengajarkan anak remaja manang anak sidi. Bisa kau bayangkan membawa hampir 500.000 jiwa orang, arak-arakan yang begitu besar, masih buat kudonna, masih buat si gudal bolonna, masih buat tataringna, ihuti dope akka artana, itogu-togu dope inongna, nanaing yang sudah ujur, adong dope inata, nanaing melahirkan, ada masih bayi yang harus digendong. Hiadu tabayak kosongo dia merdadan arak-arakan yang begitu besar sekali berjalan. Yang masuk tuh logikai. Tetapi bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Sikola minggu hari menukun amang pendeta. Jadi di mana MCK-nya inilah. Ay bah ada dana kan. Ini mulai buat kamu tuh ada dana tuh bulan di Basugit yang paling dipermasalahkan adalah MCK. Tu balakangan mau mulai na tertangis deh. Apalagi ngai PT hunisi si opak pati idangi. Hamunak kadongan imana tabayakon
diboto si Musa do bahwa itu perbuatan Tuhan. Alai sementara bangsa itu sudah melihat jelas ngadi bereng nasida songo dia pabahenan di debata, tetapi masih tetap berhati degil. Odo tantangan bahkan bukan hanya Israel masa lalu, Israel masa kini, kita ini juga banyak yang berperilaku seperti itu. Nggak nal pasu ni dewa tadi ngoluna. Alai do kolan ala ni gerimi spesifata tong molro tu gereja. Tapi mungkin adong do mobil mewah na. Justru namar Grab lu narok werengon. Udah ngate. Kamu nak kadongan odo bana dipakulingi imana muse debata iya tung papatar mabuhim ali Tuhan papatar mahamuliaum muninna ido bana didok minggu ta sadarion minggu info kabit jowon nama au Tuhan menantikan kita ini menyerukan apa yang kita butuhkan, apa yang kita perlukan. Natwari mengajar sidi dia tentang doa Bapak kami. Untuk apa orang Kristen berdoa? Tuhan kan sudah tahu. Tuhan itu maha tahu. Iwo to lusudina dihitaon. Ay bahasa orang itu riparlean. Bahasa orang itu didekus ya ben magijang. Alai hubay matudusan. Kalian punya bapak sama mama. Apakah kebutuhanmu langsung diberikan mamamu sama bapakmu? Sudah keperluan yak dan itu riparliak kamu do, itu riparliak kamu do pitolok na, itu riparliak kamu do sandal lah, itu riparliak kamu do buku na, tas na sepatuna. Kita nantikan mereka meminta. Bahkan kita sangat berharap dia meminta dengan santun. Mak cantik, aku nggak ada lagi sandalina. Aturan na sandal harga 100.000 tur harga 200.000 tatuhor. Ngai do mama cantik kan? Bila gitu ke ibu-ibu asal hidup mama cantik luar biasa kan. Itu mulai yang mangi dua bakso menurut wakin tahun doko kamu mama cantik. Itu leonon dari non. Kita menantikan Tuhan pesongonido jawab nama au. Serukan Tuhan, panggil sebut namanya, panggil dalam doamu. Baru songon na diturpu tahun elusak kumaibana. Maka Tuhan menjawab. Ketika Musa berkata tadi, "Ali Tuhan, ia pataridahum matuau hamuliaumu." Sebenarnya Tuhan mau mengatakan, tunjukkan pada kami wajahmu. Ada latar belakang nion. Latar belakangnya baru di bangsa Israel membuat lembu emas. Kenapa? Karena agama-agama purbakala dan agama-agama di sekitar Israel semuanya punya Tuhan yang bisa dilihat mata. Adong patungna, adong berhalana dan lain sebagainya. Mereka 500 tahun di Mesir. Orang Mesir percaya dengan dewa Ra, yaitu dewa matahari. Hanya mengarahkan itulah Tuhan kita. Bisa dilihat oleh mata. Ido na mendorong bangsa Israel mabay lembu emas asa dibereng matana si malolong na Tuhan na. Ido nang napinang idol si Musa bereng manibang sumuni sampai dibay lembu emas. Iya tung patuduhom mabuhim. Roma tu hatta mangadu sinaking songon na diturupuk taon. Au pabolusa saluhu hatu au kusia jolo ni buhim nina doho sa torosna alai takas dang terbaiko anggotung marnida apala buhikon dang terbaik manang ise jolma marnida aulaus mangulu. Kamu nak kadongan kenapa Allah itu yang kita sembah itu tidak bisa dilihat oleh mata manusia? Karena Allah itu Allah yang penuh dengan kemuliaan. Allah ni hamuliaun ni debata dibandingkan dengan keberdosaan kita. Dan terbaik kita mamereng hamuliaun ni debata. Allah di papatar debata lo songon na ni dok ni turpu tahun asi ni rohana pasu-pasuna songon na ni dok ni topik ni mingguta sadelo dengan segala tindakan-tindakan nyata. Apalagi yang perlu diragukan umat Israel. Dohonon na soberengon na di debata.
Siapa yang membebaskan mereka? Ise na buwan na sida ruar songon na kuro nakining. Ise mangalian manna. Ise mangalian obun dohot yang api. Siapa? Musa. Tidak. Yang memberikan Tuhan. Tabayak ko makan-makan gratis na sida tiap pagi kan? Makan gratis. Tiap pagi hanya ya pergi. Lau na sida. Tuduh-duh tidungi. Dihorus ma'akaman nai asa adung alangon na untuk tiap hari. Alay pas do marhaha maranggi do hala Israel tu hala kita. Dang tarorom na mauskusna. Angay do Tuhan ay dang boy dah hala sederi do inna. Anggo hala kita kantori do asadong tu marsugo tinna. Ihorus. Hape buha. Ya menjadi busuk. Makanya kalau terlalu rakus yang kau simpan itu bisa jadi busuk. Alanido natado nakining dangadong naso di patupa di bata. Allah sudah menyatakan tak perlu dengan wajahnya, inilah wajahku, inilah wajah gantengku. Ahitan ulah sering-sering ya pamer wajah kan. Anggo ita tong bata bereng ma anu tokin nggak di posting. Anu tong selfie berot tong posting. Oh ini kami dengan pendeta Simbolon. Muncul musai madok pendeta Simbolon lah kan. Ganteng ya pendetanya ya inna. Anggo de batarang perlu ikut berengotobuh. Nah perlu kita lihat adalah apa yang diperbuat yang nyata di dalam kehidupan kita. Tabereng bi, iberek kamu dia kamang, di dahamu nang bina ini di bata di ngolumuna. Kalau kita sudah melihat apa yang dilakukan Tuhan, idona nido nitobi mingguta sadariom, de bata haroroan di pasu-pasu. Sebenarnya lebih afdol kalau di dalam bahasa Indonesia Allah sumber kasih karunia. Taboto doahana di dokna kasih karunia. Kasih karunia adalah apa yang diberikan Allah yang terbaik dan termahal, yang sepatutnya tidak layak kita sebagai penerimanya. Ditiki namar pesta Natal hita jalamar Paskah tu tokin nari di leo debata anak nana sedai ima Yesus Kristus. Sebenarnya yang paling berharga di mata Tuhan diberikan kepada kita. Apakah karena kebaikan kita? Alani biasa tado, alani ulini lagu tado, alani yang berjudul hita martangiang, alani yang berjudul hita marhuria. Tidak sama sekali. Hanya karena kasih anugerah semata daripada Tuhan. Sola gratia, sola fide, sola scriptura inna Martin Luther. Semua hanya karena anugerah Tuhan. Walaupun kita sebenarnya di pihak yang tidak layak menerimanya. Malah sebaliknya nih dok, Allah tidak memberikan kepada kita yang patut kita dapatkan. Amai kebinasaan. Anggwala ni juga tadi juluh ni debata. Hukum yang paling pas adalah kebinasaan. Tuhan berikan? Tidak. Aku tak menginginkan kematian orang fasik, tetapi hendaklah mereka bertobat supaya mereka hidup. Alani yang menakelongan di bagasa goarni itu hatta Yesus Kristus. Molo si Musa maju debata untuk kehadiran Tuhan, memimpin perjalanan kehidupannya, melintas perjalanan yang begitu melelahkan, meletihkan, perjalanan yang dihadang oleh berbagai tantangan gurun pasir yang begitu mengerikan. Ido perdalanat tanang di bagasa ngulut tahun. Ido nang kehidupata, dan untuk itulah seperti ni ede opera nak kini unang merdalak ko sesadaho. Si Elvis Presley dalam sebuah lirik lagunya mengatakan, bila ku berjalan di lembah sunyi, rasa asing perjalananku naibana. Perjalanan kita ini sepertinya tidak menemukan suatu titik yang pasti. Dan tabereng seda kepastian kebahagiaan molohola kita merdalan. Maka ikutkan Tuhan, sertakan Tuhan dalam perjalananmu, tempatkan Tuhan di depanmu,
Maka sesulit apapun perjalanan, yakinkan dirimu kalau Tuhan sudah bersama dirimu, semuanya dengan kepastian, dengan percaya diri kita akan bisa melewatinya. Ya dohudok, seorang anak kecil ketika dia berjalan dengan bapaknya, anak yang lebih besar ketemu di jalan ditantangnya. Apa? Jago kau, katanya. Kenapa dia berani? Dia percaya diri ada bapaknya yang akan membelanya. Songoni mana kita hamunak kadongan. Percayakan dirimu untuk berjalan bersama dengan Tuhan, supaya setiap perjalanan kita dituntun, diiring, jala dilongani debata hidup benang didok nang dihatan dia detai pabua ikodang terlakka honau nang gosalakka nature iko kodo Tuhan dengan nami asa ture sasude. Amin. Martang yang mahita. Moliate ma Tuhan nami, maluate ma marhite hatam. Nama makulingi hami di parminggon nami di manogoton. Hujau hami ho Tuhan. Jala dia lusi ho hami. Ali Tuhan nami. Di bagasa perdalanan nama cai gajang dope perdalanan ningulu nami. Jaladang tarpangasaho kami gugudoho diri nami lau mamulus saluhu nai. Iko kodo dongan nami. Asa bui hami Tuhan mangalaka jala asa turenang lakka nami. Laos songonima Tuhan nami. Nang di minggu nami sedarion. Di pasunggul hokodo hami pabuahodo haroroan niai pasu-pasu. Pasu-pasu napi nasahakmi imahu parsauli hokami. Jala tungsongonido balgani pasu-pasum. Nang pe sopatu tamin yan laho majalosa alani pardusaon nami. Alai dang di paidaida hoaka pangalau sion nami alani balgani asini roham. Maruse-use do totong pasu-pasum. Dak kabilang kami Tuhan. Alani huha maulihate ho kami may. Asa anggia totong Tuhan. Di bagasa las ni roha hami. Laho pasangapon doho mamujiho. Lau songoninang di perdalanan ningulu nami. Songos si Musa na mangigil padongan niyomu asa pos rohana sida songoni manak kami Tuhan dinalaing mangalakka mardala tujulu nang rap doho bangso nami bangso Indonesia di tahun gelapon dinago nang akka persoalan-persoalan ekonomi alailas mardomu manang tu tahun-tahun politik di tahun 2020 Tuhan rap dohoto mahami asabui hupiak kok kami lakka nami asabui hami melangkah dengan pasti dengan mantap penuh dengan percaya diri asa jumpa kami nang akka nahinirim ni rohanami Tuhan nami unang pasobu hami merdalan sasadahami asa unang lungul-lungunak kami alai rap dohoto mahami asa anggia Tuhan gada gugo nami jala pos rohanami mangalaka Tuhan nami debata nami hubuak kami ma nang saluhu gulmi ningulu nami di perdalanan ningulu nami di portibion mamulus lang-lang nabidangi mamulus parhorsihan nagu akka si taononi asa homa totong Tuhan napa tuguhon rohanami utangnya ko kami sudinang ruas ni huriam nasuboy rap dohot tami manang namad dohoti parmingguanos yan nakatongan ni bagas na sida gohilas ni rohana sida doho pasu-pasum tarlumobi di akadongan namin na di bagasa nakaparsahiton dope na di bagasa perawatan na di bagasa pemulihan na ditongan di bagas homa Tuhan na mangalihok kahisaron dinasida mamaso-maso uba nangakka pangubati pe
parhitiammu may mga lehok kamamalum dinasida. Hutang yakok kami matuhan nami, nang ruas ni huriam, na dibagasan si taonod doho arsa ni roha. Ama nami keluarga si tua si matupang, na martilaha matua nasida. Ho matuhan na mga puli, songoni doho keluarga marbun. Asa totong margugu nasida Tuhan. Jala di bagasa na pulapulmu. Tuhan nami di bata nami, totong do tangyak konon nami, nang sudiak ka ianak ko nang akapo paran nami. Homa nang dongan nasida di perdalanan yak kanguluna, majalahi asa bui tulus nang akka cita-citana. Cita-cita ni akka parsikola asa marujung parsikolana. Cita-cita ni anak dohok boru ni huriam na soda potar rokka dopea sa jupang si rokka ni todina. Cita-cita dohok kerinduan ni akka keluarga na so jupang dope akka parbue ni kebahagian na asa pasu-pasu honomu hagabiu dinasida. Tuhan nami hutangnya kok kami nang bangso nami, bangso Indonesion di tahun-tahun politikon asa to toko na mga lehor rohan at orang asa bui mardalas saluhu na daw siya naka-konflik, daw siya naka-paragutu-gutuan alaya sa bui totong di bagasa kadami o bangso namion. Tuhan nami pasu-pasu ng pamareta nami asa di bagasa bisuk manguluho bangso namion. Mauliate ma di bagasa Jesus martangnya kami. Amin.